بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ХӀара хаттарш мархан хьокъехь а, мархан гондахь а, и хаттарш дукха хуьлуш а, тӀаккха цу гондахь дийцича, цу гондахь хьийзича, цу гондахь дича къамел гӀолехь хетча, цу тӀе юхавирзи со. ХӀунда аьлча, и муха дийча, марханах гӀоьртина дукха хаттарш хуьлу марха долчу хенахь. ТӀаккха марханах лаьцна хьехадича вайна дуккха ца девзаш хӀуманаш карадо хьуна, тахана вежарша, масалан, хоьттуш долу хӀуманаш, дӀа ойла йича, массарна хууш хир ду аьлла хета хьуна, амма дӀа теллича хууш ца хуьлу-кх и хӀуманаш. Цундела иза мархан гондахь а вай, хӀара вай мажлисаш мархан гондахь дӀаяхьа хьовсур ду, иншаллахӀ, массарна пайда хир бу, карла а дер ду, керла деккхача бусулба нахана пайда хуьлу вайна ма хаъара. ТӀаккха тахана, иншаллахӀ, мархан гондахь а и къамел дӀадолош а, ша и марха вай хьалха, цхьа ши-кхо мажлис хьалха вай къамел дечу хенахь, и марха вайна хьалха хиллачарна тӀедиллина ду аьлла хьахдира-кх вай, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а билгалдина иза, ша марха даза а дина, фарз а дина тӀедиллинера шуна, шул хьалха дӀабаханчарна тӀе ма-диллара аьлла. Ткъа цунах и марха вайна, вайл хьалха хиллачарна тӀехь хилла ду шуна. Дала церан дийцарш дуьйцучу хенахь Къуръан чохь хьахдина ду иза, масала, Марьям, Закария, церан дийцарш дуьйцучу хенахь цара хьехош хилла аьлла и марха дуй. Цунах и марха вайна доцург а вайл хьалха хиллачарна а хилла ду иза. И сийлахьчу АллахӀ Дала йоккха ял хӀоттийна, сийлахьчу АллахӀ Дала даза а дина, и Ӏибадат юкъера билгал а дина, харжа а хаьржина, хьахдина Ӏибадат ду иза. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис чохь дуьйцу, имам Ахьмада Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис ду иза. «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, хӀора адамо еш йолу Ӏамал цунна ю, цунна шена ю, марха доцург аьлла. И марха сайна тӀе лоцу боху сийлахьчу АллахӀ Дала хьадис чохь. Къудси хьадис ду-кх иза. «فإنه لي وأنا أجزي به». ТӀаккха иза суна ю, и марха сан ду, сан дуьхьа ду, ас цунна бекхам бийр бу аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала шена тӀелаьцна бу цунна бекхам. Даже Ӏеламнаха хӀун олу кху хьадисан тӀе а товжий, и цунах йолуш йолу ял малайкашна а, даже ял дӀаязъеш йолу малайкашна а ца хаьа, марханах йолуш йолу ял. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ю иза, дӀахьулйина ю иза аьлла, цунах йолуш йолу ял. «والصيام جنة», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «والصيام جنة». И ша марха, муха олу цунах, щит ду иза. Щит ду иза аьлла цо. То есть и адам лардеш, иммунитет цунна создавать деш, щит ду иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث». Амма цунна шен бехкамаш бу вай ма хьахдарри, вай ма диццари. И марха йоаман, то есть йоам ца йиъчий, шен бехкам меттиг ларйичий волуш вац саг. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш марха шаьш кхобуш далехьа, марха шу кхобуш далехьа, «فلا يرفث», боху, боьхамаш ма дийцалаш боху. Марха кхобуш далехь, боьхамаш ма дийцалаш. «ولا يصخب», мохь ма хьекхалаш боху, марха кхобуш далехь. «ولا يجهل», Ӏовдал ма лелалаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш марха кхобуш далехь. Уьш гӀиллакхаш ду-кх уьш, мархан гӀиллакхаш ду-кх уьш. Боьхамаш ца дийцар, мохь ца хьекхар, Ӏовдал ца лелар. Ткъа Делан Элчано боху, шайна цхьаммо иза дохь, «فإن شاتمه أحد أو قاتله», шайна цхьаммо иза дохь, шуна цхьаъ коча вогӀахь аьлла-кх цо, цхьаъ коча вогӀахь, шуна лен воллахь, хӀун дан деза вай тӀаккха? ХӀан, дика ду, со-м луьйш вацара цхьанне. Суна цхьаъ лен воллахь, хӀун дан деза тӀаккха? Ткъа Делан Элчано боху иштта хьолехь, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь олийла: «إني صائم مرتين». Цхьазза а, шозза а дуьхьал ваьлла, сан марха ду хьуна, дӀавала олийла ахь цуьнга. Ӏад вита, сан марха ду сан, ала олийла ахь цуьнга, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «والذي نفس محمد بيده». ТӀаккха Делан Элчано боху ша, шен са керахь долуш волу сийлахь волчу АллахӀца дуй ма буу шуна ша. Баккъалла марха долуша, марха кхобуш волу стеган багара хьайолуш йолу хьожа, «أطيب عند الله يوم القيامة», къематдийнахьа АллахӀан гергахьа, вайна окху дуьнен чохь миск хьожа муха ю хазахеташ, Иштта хаза хир ма ю хьуна АллахӀан гергахь боху, оцу стеган марха кхабар, марха кхабаран именно и цо и йоам ца яарна, цунна кийрара хьалайолуш йолу иза юй хьожа, иза АллахӀан гергахьа мискал хаза хир ю хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И къахьегар билгало ю-кх иза. И адам меца хилар, и адам Делан дуьхьа иза дина хилар, цунах сийлахьчу АллахӀ Дала цунна бекхам беш хьахдина ду иза. «وللصائم فرحتان». И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдо-кх оцу хьадис чохь, цхьа хьадис ду хӀара. «للصائم فرحتان». Марха кхобуш волчун ши кхаъ бу боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا أفطر فرح بفطره». Ша марха дестича, и цхьа синтем хуьлу-кх марха достучу хенахь. И марха дестича, и синтем, то есть и кхаъ бу цунна боху дуьнен чохь. И марха достучу хенахь цунна хазахеташ болу кхаъ буй, и кхаъ бу цунна марха кхабарна. «وإذا لقي ربه فرح بصومه». И АллахӀана дуьхьал дӀавахча, оцу дийнахь кхин цхьа кхаъ хир бу цунна боху, ша и кхаьбна долу мархана тӀехула. И цундела ши кхаъ бу цунна аьлла цо. Дуьнен чохь цхьа кхаъ бу цунна хӀора марха достучу хенахь. И шен хазахетар дуй цунна, и шен йоам йиъча дуй цунна самукъадалар, хазахетар. И шолгӀа дерг къематдийнахь АллахӀ Дала дӀадиллина ду цунна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дийцина ду хьадис. Иштта дийцина ду хьадиса. И цо, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу риваят чохьа, АллахӀ Дала олу, АллахӀ Дала олу кху хьадис чохь: «يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي». Оцу адамо, АллахӀ Дала боху, дозалла деш оцу сагаца, марха кхобуш волу сагаца дозалла деш. Шен йоам Ӏаддити цо, шен малар Ӏаддити цо, то есть молуш долу хи Ӏаддити цо. ШахӀват Ӏаддита цо, шахӀват Ӏаддита цо, шен дуьхьа, боху сийлахьчу АллахӀ Дала кху хьадис чохь. «الصيام لي», цундела и марха шена ду шуна, боху АллахӀ Дала. Ша шена тӀе лаьцна ду шуна и марха, цунах йолуш йолу ял а ша лур ю шуна, «والحسنة بعشر أمثالها». ТӀаккха шуна ма хаьара, ша цхьана диканах иттуза дукха бекхам беш ма вуй, ма хаьа шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала кху хьадис чохь. ТӀаккха цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн ал-Ӏаса дийцина хьадис чохь хьахдина: «الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة». Ши хӀума ду къематдийнахьа лайна шафаӀат дийр долуш, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ши хӀума ду лайна шафаӀат дийр долуш къематдийнахь. Къуръани, мархи, аьлла-кх цо. Къуръани, мархи. ТӀаккха «يقول الصيام», мархано эр ду боху къематдийнахь: «أي رب، منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه». Цо эр ду боху: «Я АллахӀ, хӀай сан Дела, аса цунна деношкахьа, цунна йоам а сацийнера хьуна, суна тӀехула шен йоам а сацийнера хьуна цо, суна тӀехула шен дегӀан лаам сацбинера хьуна цо де долчу юкъанна. Я АллахӀ, сан шафаӀат къобалде цунна хьокъехь», аьлла-кх мархано. ТӀаккха Къуръано эр ду боху: «Я АллахӀ, ас буьйсанна еш йолу наб яйъинера хьуна цунна, فشفعني فيه، فيشفعان». ТӀаккха суна ас кхин деш долу шафаӀат а къобалде, эр ду боху Къуръано. И сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдийр ду боху цу шиннан шафаӀат. То дей, буьйсий ду-кх иза. Де марханций, буьйса Къуръанций денъеш хилла саг ву иза. Имам Ахьмада далийна хьадис ду иза. ТӀаккха Абу Умамаса цхьана дийнахь Делан Элча волчу вахара ша боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «فقلت: مرني بعمل يدخلني الجنة». Шега цхьа Ӏамал йийца, весет де шена Ӏамал царний, и Ӏамал ша йича, ша ялсамани чу гӀур волуш, ялсамани чу кхочур волуш, элира боху Абу Умамас ша. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «عليك بالصوم فإنه لا عدل له». ثم أتيته الثانية. Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ша хьуна весет до марханца», аьлла. Марха кхобуш хилалахь, цуьнга кхочуш цхьа а хӀума дац хьуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шолгӀа а тӀе вахара ша боху, шолгӀа а иштта элира шега боху. ШолгӀа а иштта весет дира шена боху Абу Умамас. Имам Ахьмада, Насаис далийна хьадис ду иза. Абу СаӀид ал-Худрис дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا يصوم عبد يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم النار عن وجهه 70 خريفا». Делан дуьхьа, я Делан некъа тӀехь волуш, лайно марха кхобур ма дац, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхобур ма дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала цунна юьхь 70 шара, 70 шо гена яккхалц жоьжахатех. 70 шо некъ буй, 70 шарахь баллал некъ, баллал болуш болу некъанна, оццул гена, цунна юьхь гена яккхалла, жоьжахатех цунна и бекхам иза бу-кх цунна. Цунна и бекхам иза бу, и жоьжахатех цунна юьхь гена яккхар, марха кхабар, Делан некъа тӀехь марха кхабар. ТӀаккха Сахьл ибн СаӀд ас-СаӀидис дийцина ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إن للجنة بابا». Вай хьалха хьехадира иза. Ялсаманна Райян олуш неӀ ю боху. Райян. Райян боху, хьогалла дӀаяккхар боху ду-кх. И Райяна, марха кхобуш, марха дукха дезаш хила болу лай буй, и АллахӀан лай, марха дукха дезаш хила болу лайша, царна бен хир а яц иза. Уьш ши бен цу чу гӀур болуш бац аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш цу чу ма баханехьа, и неӀ дӀакъовлур йолуш ю, цу чу кхин цхьа а гӀур волуш вац аьлла-кх цо Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь. Цундела марха, вайна ма хаъара, марха деза Ӏибадат ду иза. Деза Ӏибадат ду иза. Доккха Ӏибадат ду иза. ТӀаккха лайя массарна а фарз а долуша, тӀедиллина ду иза, вайна ма хаъара. Ткъа тахана и мархах лаьцна долу хӀума, мархах долуш долу хьакъалаш долу хӀума жима хьахда хьовсур ду вай кхедачу барамехь. Ша и марха вайна ма хаъара фарзий, суннатий ду. Марха фарзий, суннатий ду. ТӀаккха вайна ма хаъара фарз марха, иза мархи бутт бу, мархи бутт а бу, ша аслунгахь фарз мархи бутт бу цхьаъ. ТӀаккха каффарат фарз лоруш ду, каффарат марха дуй, масалан, ахь дуй къарбича, дуй бохбича кхобуш долу каффарат дуй, масалан. МуьлххагӀа каффарат ду-кх иза, муьлххагӀа каффарат, масалан, хӀун олу цунах ала, масалан, марха дохадина, ахь зудчох кхетта дийнахь шин баттахьа кхаба дезаш долу марха каффарат олу цунах. И каффарат олу цунах, как нарушение, муха хир дара, искупление. И искуплениена кхобуш долу мархаш ду, дуккха Ӏибадаташ тӀехь ду иза. Как бы муха кхо марха кхобуш хуьлу, ши бутт кхобуш хуьлу, тӀаккха и лай паргӀатваккхийчу меттехь хьоьга ваккхалаш ца хилахь, марха кхаба дезаш хуьлу. Иштта меттигаш ю-кх вай динехь еана. Цундела и каффарат олуш долу марха дуй, и как искупление, иза фарз лоруш ду. Цул тӀаьхьа назр ю. Назр ахь чӀагӀо йина долу марха дуй, и чӀагӀо йина долу марха а фарз лоруш ду. Уьш ша, ну, ша хӀора шарахь дохуш долу марха эр ду-кх, ваши ам цхьа по случаю ду, вуьшта хӀора шарахь дохуш долу мархан шаха иза мархи батта фарз марха, иза марха Рамадан марха ду. ТӀаккха кхидӀа долуш долу марханаш ду, уьш мел дерш суннаташ ду. КхидӀа долуш долу понедельник, четверг хуьлийла, баттахь кхоуза дерг хуьлийла иза, мухьаррам дерг хуьлийла иза, шаӀбан дерг хуьлийла, уьш мел дерш а суннаташ ду. Уьш суннат марханаш ду. Амма кхидӀа долуш долу, то есть и Рамадан фарз ду, кхидӀа дерш а суннаташ ду вай ма-алларе. ТӀаккха вайн ма хаари, сийлахьволчу АллахӀ Дала мархи бутт, цхьаболчара цхьа тамашийна хаттарш ло, цунах дӀахьехадо ас юха-юха. И цхьаболчара цхьа атта тӀера доккху шайна и мархи бутт тӀера боккху, зударшна тӀехь дуй, даций бохуш цхьа хеттарш хуьлу. Ткъа цундела Цундела и сийлахьволчу АллахӀ Дала вайн ма хаари, Къуръанца, Делан Элчан суннатца, Ӏелимашна хилла бартаца сецца ду Къуръан, ша марха фарз хилар бусулбачу нахана тӀехь, бусулбачу нахана тӀехь. ТӀаккха вай ма-аллари: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام», аьлла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала, хӀай ийман диллина болу нах, сийлахьволчу АллахӀ Дала фарз а дина тӀедиллина ду шуна марха аьлла. ТӀаккха: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Иштта ша мархи бутт билгалбина байтинера, Рамадан бутт билгалбина байтинера, и Къуръан вахьдорсина бутт а бара иза. АллахӀ Дала базбина бу иза, бутт вахьборсина бу цу чохь, Къуръан вахьдорсина ду цу чохь. Цул тӀаьхьа: «هدى للناس», нахана нийсо гойтуш деана хилла ду Къуръан вахьдорсира ша цу чохь, «فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Ткъа оцу батте шаьш дӀадовлий, боху АллахӀ Дала, оцу батте шаьш дӀакхочий, мархи батта дӀакхочий, и марха кхобийла аша, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела иштта Къуръан чохь хьахдина ду фарз хилар, марха фарз хилар Къуръан чохь хьахдина ду шуна. ТӀаккха суннатехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн ма хаари, бӀогӀамаш, ислам динан бӀогӀамаш дуьйцуш долу хьадис дарий, цу чохь хьахдина ду шуна. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ислам динан пхи бӀогӀам тӀе доьгӀна ду шуна. Хьалхара дерг ла илахӀа иллаллахӀ ду, ла илахӀа иллаллахӀ ду, оцу ислам дин чу вогӀуш долу неӀ ю-кх иза. Цул тӀаьхьа и ламаз дар ду, цул тӀаьхьа закат далар ду, цул тӀаьхьа марха кхабар ду, цул тӀаьхьа хьаж дар ду. Уьш цхьана хьадис чохь деана ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаха ма-дарри. ТӀаккха и Делан Элчанга хеттинчу хенахь, хӀинца и мархи бутт, и цхьа бутт кхаьбчхьана волий ша аьлла хеттина цуьнга цхьаммо. Кхин цхьа а марха кхаба дезаш вуй ша? Кхин ца кхабахь шена къа хир дуй аьлча, Делан Элчано: «ХӀан, хир дац хьуна, кхин къа хир дац хьуна, Хьайна лаахь суннаташ кхобур ду, хьайна ца лаахь кхобур дац, аьлла лакха Делан Элчано билгалдина цо цунна иза. И фарз дерг билгалдина цо, мархи бутт фарз ду хьуна, кхидӀа дерш уже хьайга юхадоьрзуш ду хьуна аьлла. ТӀаккха и ша мархи бутт вайна ма-хаъара АллахӀ Дала базбина бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала база а бина, къаста а бина. Оцу АллахӀ Дала кхоьллина болу 12 буттан юкъахь Дала Къуръан чу хьахдина шен гергахь 12 бутт бу аьлла. И 12 баттан юкъахь мархи бутт уггар беза бутт бу. Сийлахьчу АллахӀ Дала харжа а хаьржина, билгалдина иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀебеача вай хьалха а хьехадира иза. Делан Элчано и мархи бутт тӀебеача, беркате бутт тӀебеана шуна. Беркате бутт тӀебеана шуна, цу батта чохь ялсаман неӀарш хьаеллаш ю шуна, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлаш ю шуна. ТӀаккха цу батта чохь шайтӀанаш дӀадоьркуш ду шуна. ШайтӀано хьуна новкъарло ян йиш яц хьуна бохург ду иза. ШайтӀано новкъарло йина хьо Ӏамалах юхакхета йиш яц хьуна бохург ду иза. ТӀаккха оцу батта чохь шуна ма-хаъара, буьйса ю шуна, 1000 бутт елла а гӀолехь йолуш буьйса ю шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу буьйса, и буьйса, то есть и буьйса ца ларйина волу саг, баккъалла АллахӀ Дала генаваьккхина саг ву шуна иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цунах мархи бутт дозалла вайна девзаш ду, вай дийца а дийцира иза дуккха йоцуш. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «عرى الإسلام وقواعد الدين ثلاثة». Ша динан муш буй, динан муш или динан шад эр ду-кх вай, цунах дӀатасавала йиш йолу шад буй, и шадаш кхоъ ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу кхаанна тӀедужуш ду ислам дин, ислам чохь долуш долу, кхидӀа долуш долу хӀуманаш аьлла, то есть Ӏибадаташ ду-кх уьш. «من ترك واحدة منها فهو بها كافر حلال الدم». ТӀаккха и оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума дуьтуш волу сага, иза и хӀума хьанал деш, и дита хьанал деш, и дуьтуш волу сага, цуьнан цӀий хьанал ду шуна аьлла Делан Элчано. Иза ла илаха иллаллахӀ ду, хьалхара дерг шахӀадат ду аьлла цо, цул тӀаьхьа дерг ламаз ду аьлла цо, цул тӀаьхьа марха ду аьлла цо. И кхо хӀума цхьаьна хьахдина окху хьадис чохь. И кхо хӀума цхьаьна тардеш, цхьаьна нисдеш хьахдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах и мархи бутт ма-хаъара беза бу, и «من أفطر يوما من رمضان», Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, марха бахьана доцуш, марха бахьана доцуш, и даста бахьана доцуш, и марха ца кхобуш Ӏийна волу саг вуй, боху цо. «في غير رخصة رخص الله له», АллахӀ Дала цунна делла бахьана доцуш, я, масала, новкъахь вац, я цомгуш вац иза, бахьана дац-кх цунна. «لم يقض عنه صيام الدهر كله وإن صامه», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо шарахь марха кхобахь а цунна тӀера дер дац хьуна и марха, боху Делан Элчано. Цо и дитина долу марха дарий, цунна санна цунах ял хир яц хьуна цо шарахь марха кхобахь. Цхьаболчара дахарехь марха кхобахь аьлла ду. Дахарехь марха кхобахь аьлла. Оцу дашах шинна тайпа кхета йиш йолуш ду. Я дахарехь бохург ду, я шарахь бохург ду. Цунах вайна ма-хаъара, иза доккха ду иза. И марха дита йиш йолуш дац шуна бахьана доцуш. Бахьана делахь а, АллахӀ Дала билгалдина бахьанаш ду, и бахьанаш а вай дуьйцур ду, и бахьана ша ду, бахьана царна дитар ша ду иза. ТӀаккха, амма бахьана доцуш марха дита йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала вайна фарз а дина тӀедиллина ду иза. قال الذهبي، Захабичо боху: «وعند المؤمنين مقرر أن من ترك صوم رمضان بلا مرض». Бахьана доцуш, цо боху, бусалбачу нахана гергахь муха ду хаьий шуна, боху цо. Бахьана доцуш, то есть Ӏелам нах бохург ду, Ӏеламчу нахана гергахь муха ду хаьий шуна, боху. «أن من ترك صوم رمضان بلا مرض». Бахьана доцуш, просто бахьана доцуш марха дитина волу саг вуй, боху, марха дитина волу саг. Цунна къа зина динчул а, къаьркъа меллачул а доккха ду шуна, боху Захабичо. ТӀаккха: «بل يشكون في إسلامه ويظنون به الزندقة والانحلال». Цхьаболчу Ӏеламчу нахана гергахь и зиндикъ ву аьлла, зиндикъ ву аьлла цӀе тухуш хилла шуна, боху. Зиндикъ ву шуна аьлла. И зиндикъ бохург лицемер бохург ду-кх иза. ТӀаккха цунна ислам динехь шек хуьлуш хилла шуна цхьаболу Ӏелам нах аьлла. ХӀунда аьлча ша и марха дитар дуй, бахьана доцуш марха дитар иза динах вохош ду я дац аьлла, къамел ду Ӏеламчу нахана юкъахь хилла. Цундела хьахош ду цо иза. Захабичо боху: «بل يشكون في إسلامه». ХӀунда аьлча цхьаболу Ӏелам нах-м цунна ислам динах шек болуш бу боху, и бахьана доцуш марха дуьтуш волу саг ву иза. Цхьа а бахьана доцуш марха дуьтуш волу саг ву иза. ТӀаккха цундела вай муха дича сагатдан дезаш хӀума ду иза. Тахана и цхьа атта дуьйцу-кх наха, делахь иштта цхьа марха цхьа бахьана доцуш дитича, я, масалан, цхьа керах ца даьлла дитича бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцу. Иза дита йиш йолуш дац шуна, хӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина вайна фарз ду иза. Иза цхьа кхаьбчий, ца кхаьбчий аьлла дац иза. Кхаба ца лаш волчунний, берах йолуш йолу зудий, бер дина йолу зудий, тӀаккха новкъахь волуш волу мусафирий, джихадехь хуьлийла иза. Иштта болу бахьана долуш бу, я къанвелла саг ца кхабалуш, я шекар долуш ца кхабалуш болуш болу наха, иша царна бехказло хир ю. Амма бехказло йоцуша, бахьана доцуша марха дита йиш йолуш дац. Иза цхьа атта хета йиш йолуш дац иза. Тахана цхьаволчарна, я со бер даккхош вер, со хьанехь диг шаршкахь мархаш ца кхобуш Ӏа зударий, масала. Со бер даккхош яр, со хьанехь диг деш яр бохуш. Ткъа бер даккхош елехьа, хьажа еза иза, цунна кхерам бу я бац, я дуьххьара зама ю цунна, бер даккхош жима долчу хенахь ду иза, я доккхал уже онда даьлла ду иза шо кхаьчча, 1,5 года долуш, масалан, мелла юъам юуш бер ду иза, масалан. ТӀаккха просто бер даккхош яр аьлла марха Ӏадуьтуш дац шуна. ТӀаккха я, масалан, берах йолуш йолу зуда, иза кхабалуш ю я кхабалуш яц, масалан, цунна новкъарло ю, цунах яц, иза тала дезаш ду, хӀунда аьлча и марха просто так Ӏадуьтуш дац иза. ХӀунда аьлча иза доккха жоьпалла ду иза. Доккха жоьпалла ду иза, сийлахьчу АллахӀ Дала ламаз санна вайна тӀедиллина фарз ду иза. Шарахь цхьа Ӏузбе догӀуш а дац иза, цундела цуьнан царний ледарло а ца еша, цу тӀехь само а еша, хӀума дан деза вай. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. АллахӀ реза массарна хуьлда, بارك الله فيك. Так, ас ми хӀу цунах херш хьалатина шуна ас уьш. Лерг чу хи дахча марха ца дугӀу, بارك الله فيك. Лерг чу хи дахча марха ца дугӀу. Лерг чу кхаьтта долу хи кийра кхочуш дац. السلام عليكم ورحمة الله. АллахӀ реза хуьлда, بارك الله فيك. Витр ламаз жамаӀатехь дан мега. Галдаьлла хӀума дац, витр ламаз жамаӀатехь дан мегаш ду, терахь ламаз жамаӀатехь дан мегаш ду. Уьш суннаташ ду, уьш суннат вайна ма хаьара, шена лаьа ша дан, шена лаьа жамаӀатехь дан йиш йолуш ду. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АллахӀ реза хуьлда, بارك الله فيك. Мархи баттахь гӀу гӀенашкара хӀун ду техьа боху, Ӏамалан чу велла волуш. Делахь иза гӀангара муха дича, и Делера хила йиш йолуш ду иза, я шайтӀанера хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха вон гӀан Делера хуьлуш дац, вон гӀан шайтӀанера хуьлуш ду, цундела дӀавуьжучу хенахь азкарш деша деза. ДӀавуьжуш долуш долу суннаташ кхочушдан хьожуш хила веза кхо. بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марха къобалдойла аьлла, кхин галдаьлла хӀума дац цигахь, иза ала йиш йолуш ду, доӀа ду-кх иза. ДоӀа ду иза цхьа, аларха ламаз къобалдар, марха къобалдар, цхьа билггал цхьа хан хӀоттийна, я бан динера ду моьттуш леладича нийса хир дац иза, вуьшта ша марха къобалдойла аларха, кхин галдаьлла хӀума дац, والله أعلم. АллахӀ реза массарна хуьлда, بارك الله فيك. Марха къобалдойла. Багахь марха а долуш тӀехьийза йолчу ваха мега бах. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Делан дозанаш ларош валахь, тӀехьийза йолчу ваха мега, проблема йолуш хӀума дац. Дала ма боххара хьо цига вахча, Делан дозанаш хеда а ца деш. Ша свидание эр ду-кх вай, ша свидание, то есть йоӀ ган йиш йолуш ю шарӀанехь. Хьо яло гӀерташ хилча, масалан, цхьазза, шозза, кхузза, хьашт мел ду, но дуккха иштта хӀора дийнахь я хӀора батташкахь, шарашкахь свиданеш йохуш лелар цхьа бух болуш дац вайн ма хаари. Амма, масалан, йоӀга вистхила ваха йиш йолуш ву шарӀанехь. ТӀаккха иза единственное, иза уединение цигахь ца хилчхьана, то есть юьстах валар цигахь ца хилчхьана, Делан дозанаш лардеш хилчхьана. Духарца, кхечунца, Аллаху аӀлам. Къа долуш долу хӀума леладан мегаш дац, марха долуш къа долуш долу хӀума леладан мегаш дац. ТӀаккха и ахь деш долу хӀума къа далехьа, тӀаккха иза уже хьарам хӀуманна юкъа доьду иза. Бер ламаз дан доладеш марха тӀедужуш хуьлу цунна боху, или бер мелла а доккха хиллалц собар дан деза? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Марха 15-ра даллалц беран тӀехь дац, фарз дац иза. Ламаз деш далахь иза, ламаз деш далахьа, иза марха кхабийтар гӀоле ду цуьнга, хӀунда аьлча 7 шо кхаьчча дуьйна ламаза Ӏама деш ду беран. 10 шо кхаьччул тӀаьхьа уже дойтуш ду бере и ламаз, масалан. ТӀаккха иштта мархан тӀехьа болх бича дика ду. Масалан, жима долчохь 7, 8 шо, 9 шо долчохь цхьаъ кхобича, кхоъ кхобича, иштта кхабийтича гӀоле ду. Цул тӀаьхьа уже доккха ма хиллехь, 10 шо кхаьччул тӀаьхьа бер уже шен лаамехь хуьлуш ду, цуьнга марха а кхабало, дӀадуьйцург кхета а кхета. Иштта меттехь цуьнга ма бутт кхабийтича гӀоле ду. И шен догӀу, шен хила ма даьллехь, уже шен харш чохь долуш дӀагӀур ду-кх иза. Цундела иза Ӏамадар дика ду иза, бер Ӏамадар дика ду. Ас яра эфир тӀаьхьататтар бахьана цӀахь марха досту хан хуьлун дера, ял даьлча жима тӀаьхьатеттинера ас яра. Яра эфир жима хьалха татта а мегар ду иза, в принципе. Кхузахь тхо долчехьа, 7 даьллачул тӀаьхьа бен ца хуьлу марха даста хан. Вуьшта цӀахьа где-то ял даьлча хан хуьлу дера, нис эфир йолучу хенахь хан хуьлун дера, жима тӀаьхьатеттинера ас яра эфир. ЦӀера цхьа чу волуш хила аьлла. Сийсара язуш бара соьга цхьацца бен, нис йоме охьахуучу хенахь, дӀа ма йоле Ӏайра аьлла. ТӀаккха хӀоцунах цхьа сахьт хьалха татта йиш йолуш ю, в принципе, 5 даьлча. Цигахьа цхьа сахьт дисина хир долуш до ифтара, хӀой эфир йолучу. Или окху хенахь йита а мегар ду. Уьш нис шена бала берг йоамийна ваьлла хир ву. Обычно бакъдерг аьлча, ах сахьтехь йоамийна вала-м ца волу марха дохучу хенахь. Цхьа шина сахьтехь ю обычно. بارك الله فيك، صياما مقبولا وإفطارا شهيا боху. Teşekkür ederim. Салам алейкум. 2 шо ду со чӀогӀа шеконаш, васвасаш хьийзош, азкараш деш, бераш Ӏама муха дан деза боху. Муха бераш Ӏама муха дан деза? Марха кхабийта деза цаьрга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Делаю лечение, не принимаю таблетки два раза в день. Будет ли мне грех, если я не смогу держать пост, боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. От нервов принимаю таблетки. Ну, насколько категорично твоё лечение? Если его можно оттолкнуть на после Рамадана, если это на нервах, например. Или же, если эти два раза, два приёма пищи можно на ночное время перевести, то есть первый будет как бы как завтрак, после завтрака, после ифтара, и второй будет после ужина, например, или после обеда, до утреннего намаза. И у тебя и получается приятное с полезным два раза в день. Получается. То есть в течение, у тебя же 12 часов доступных для еды. Поэтому у тебя не целый день же запрещённый. Поэтому, ну, не 12, конечно, сейчас это у нас получается в 7 часов разговление и в 6 часов, ну, 11 часов, да, получается ночь. 11 часов ты можешь кушать. Можно ли послушать разговор мужа, если кто-то скинул тебе? Как? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Можно ли прослушать разговор мужа с женой? Если это чужие, то есть это чужие люди, зачем его слушать, этот разговор, если тем более это что-то личное? 2 шо ду со шеконаш, васвасаш хьийзош, азкараш доьшу ас, Къуръан доьшу ас, хӀора дийнахь мел кӀезиг а цхьа жуз доьшу ас, кхидӀа долу суннаташ леладо ас, чӀогӀа халахеташ, чӀогӀа слабость хуьлу суна. Соьга и шеконаш, васвасаш бахьана къаьсттина Къуръан доьшуш я ламазехь хуьлу суна, вуьшта хуьлу, ВаллахӀи, чӀогӀа цара АллахӀан гергахь сайна цхьа зен дарна кхоьру со, ас хӀун дан деза те? Дийнахь гӀайгӀане хуьлу со и хӀуманаш бахьана долуш. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ша и васвас хуьлуш ю иза, хилла ю иза массо а хенахь, Делан Элчан заманахь, Делан Элчан сахьабашна а хилла иза. Ткъа цундела и васвас яра аьлла, шен динах шек вийла веш вац саг. И муххале Делан Элчано хастийна и васвас йолуш волу саг, «ذاك صريح الإيمان» аьлла цо. «ذاك صريح الإيمان». Иман. Иза иман хилар билгало ю иза аьлла, то есть васвас ша хьийзош валахь. Ткъа Делан Элчан сахьабашна юкъахь хилла ду иза. Цундела иза вуха оьшуш хӀума дац, иза цунна дуьхьал, ша дуьхьало ян еза, къахьега а деза, болх бан а беза. Хьо цу неӀарехь цо лаьццехьа, шайтӀано хьо цу неӀарехь лаьццехьа, цунна дуьхьал болх бан беза, масалан, и ша васваса сен тӀехула хуьлуш ю хьаза. Хьажа веза, талла деза, иза къамел дан деза цу хьокъехь, масалан. Сен тӀехь хуьлуш ю, ламаз эцар тӀехь хуьлуш ю, я ламаз дар тӀехь хуьлуш ю, Къуръан тӀехь хӀун шеконаш хир ю, масалан, хӀун васвасаш хир ю, масалан, бан вай. Цундела иза индивидуальный подход дан еза цу хӀуманна, валлаху аӀлам. Свидание. Свидание вахар мархи бутт ца хилча ма дац, и яло дагахь вуьйцуш ма вац цига бохуш, шен болтать дан самукъада. Иштта воцуш волу саг вай хьаха ма дира иза, хьанал хила деза аьлла хьахдира-кх вай. Свидание вахар мархи бутт ца хилча ма дац, мегаш боху, яло дагахь воцуш ма вац цига. Яло дагахь воцуш вацахь, ваха мегар дац, просто болтать дан воцург иза, самукъадаккха воцург иза хьанал свидание воцуш ма вац. Я яӀга воцуш вац. ТӀаккха цундела ша и Делан дозанаш лардеш воцург ма хьахдира вай цундела. Валлаху аӀлам. Ша свидание я мега аьлча, то есть йоӀ ган йиш йолуш ю, ган йиш йолуш ю, вистхила йиш ю, хатта йиш ю хьайна оьшург и так далее. ТӀаккха амма ахьа ма баххара болтать деш, самукъадаккха вахар, из свидание ма яц, из уже зина ду. ТӀаккха цундела вайн ма хаара, зина бӀаьргашца а хуьлуш ду, маттаца а хуьлуш ду, куьйгаца а хуьлуш ду, тӀаккха бехке меттигца а хуьлуш ду, когаца а хуьлуш ду, Делан Элчано ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболчарна и бехке меттиг ца бен зина ца хуьлу моьтту. ТӀаккха цундела и хьарам ахь Делан дозанаш ахь хедош долу хӀуманаш дуй, уьш мел дерш а зина лоруш ду. ТӀаккха цундела цунах ларвала веза бусалба саг. Цунах ларвала веза, тӀаккха и Делан дозанаш хеда йиш йолуш вац иза, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум, хӀинца витар. Витр ламаз, таравихь ма дин юкъе ха ца йолича до, тӀаккха тахӀаджуде гӀеттача дан эша и боху. Ассаламу Ӏалайкум. Витр ламаз, таравихь ма дин юкъе хан ца йоккхуш до боху, тӀаккха тахӀаджуд гӀеттача. Ша а витр ламаз, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Витр ламаз хьо тахӀаджуд дан гӀерташ валахь, тӀаьхьа тотта ахь просто. ТӀаьхьа тотта ахь, и нечётный ламаз дуй, и цхьа ракаӀат дуй, иза Ӏад дуьту-кх ахь ца деш. Я хьо имамца деш валахь, цхьанний меттан шиъ до ахь, масала. То есть дополнить до-кх ахь кхин цхьа ракаӀат царний. Хьайн витр ниет дина. Цул тӀаьхьа хьайн буьйсанна тахӀаджуд дан хьо ниет долуш валахь, цул тӀаьхьа тахӀаджуд ламаз дина, цул тӀаьхьа хьайн витр дина дӀадерзо дан. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкхам бина вайга, и тӀаьххьара шаьш деш долу ламаз витр хуьлийтийла аша аьлла буьйсанна дуй. Цундела ша ламаз дӀадерзочу хенахь, шен витр ламаз дича хьайна ваьлла иза. Валлаху аӀлам. Ва саллаллаху Ӏала набийина Мухьаммадин валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. Баракаллаху фикум. Джазакумуллаху хайран. Кхана, иншааллахь, сарахь хьалатор ю-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух.